Муркаш районӗнчи Ильинка вӑрман хуҫалӑхне Мускавран экспертсем килнӗ. Вӗсем кунта 500 ҫула яхӑн ӳсекен ватӑ юмана тӗпчеҫҫӗ. Юман бук йышшисем шутне кӗрекен ҫулҫӑллӑ йывӑҫ. Ҫак йыша пурӗ 600 ытла тӗс кӗрет. Юман ҫирӗп те тӗреклӗ. Чӑваш халӑхӗшӗн вара вӑл сӑваплӑ йывӑҫ. Пирӗн мӑн асаттесем ывӑлӗсене паттӑр пулччӑр тесе Юман ят панӑ. Халӑх каларӑшӗсенче те час-часах тӗл пулать вӑл. Юман ҫинче йӗкел нумай пулсан хӗл сивӗ пулать теҫҫӗ. Юман ҫулҫи тухмасӑр ыраш ан ак тенӗ ватӑсем. Муркаш районӗнчи Ильинка вӑрман хуҫалӑхӗнчи юман республикӑри чи пысӑк та ватӑ йывӑҫ шутланать. 475 ҫул ӳсет вӑл. Сарлакӑшӗ 570 сантиметр, тӑрӑшшӗ 24 метр. Республика шайӗнчи палӑка вырӑнта пурӑнакансем тасатса тирпейлесе тӑраҫҫӗ. Нумайӑшӗ калаҫ, ку йывӑҫ вӑл ҫынсене пулӑшать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа кунта килсессӗн пурне те эп ӗнтӗ малашне кунта тирпейлӗ пулма тӑрӑшмалла пирӗн кунта йывӑҫсемпе. Ҫавӑн пекех пирӗн инҫе мар кунта листва кивӗҫҫи те пур, ӑна та кайса паян курӑпӑр. Паян пирӗн Мускавран кунта специалистсем килчӗҫ. Вӑл специалистсем пире ҫак йывӑҫӑн паянхи тошнӑ ҫулне калаҫҫӗ. Унӑн мӗнле малашне пире мӗнле ку йывӑҫпа мӗнле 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 пӑхмаллине ӑнлантарса хӑвараҫҫӗ. И пиллӗкмӗш августра кунта ҫак пирӗн ӗнтӗ ку программа тӑрӑх ӗнтӗ эпир заявка ҫырса патӑмӑр. Ҫак программӑна кӗрсессӗн куна валли малашне укҫа куҫарма пултараҫҫӗ ку йывӑҫ валли. Ку программӑна Николай Николаевич Дроздов ертсе пырать, ӑна пурте пӗлетпӗр эпир, телеведущий. Ҫавӑнпа та паян килсе кайса кайнӑ хыҫҫӑн вӗсем пирӗн пиллӗкмӗш августра пире сертификат параҫҫӗ. Мускавран килнӗ экспертсем ҫак ватӑ юмана тӗпчерӗҫ. Йывӑҫӑн вуллине ятарлӑ приборпа 40 сантиметр таранах шӑтарса кӗчӗҫ. Ку йывӑҫшӑн сиенлӗ мар. Ҫапла майпа юман пахалӑхне хак парӗҫ, пурнӑҫ тӑрӑшшине палӑртӗҫ. Анализсене Мускавра лабораторире пӗтӗмлетӗҫ. Ун тӑрӑх юмана федераци шайӗнчи палӑксен йышне кӗртме пултараҫҫӗ. Ӑна упрама тата тирпейлесе тӑма федераци хыснинчен укҫа уйӑрӗҫ. Мускавран килнӗ эксперт Алексей Анциферов пӗлтернӗ тӑрӑх, Раҫҫейре нумай ҫул ӳсекен йывӑҫсем 40 ытла. Вӗсенчен чи асли Калининградра ҫӑка. Вӑл 550 ҫулта. Вырӑнта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, юман ҫав тери хӑватлӑ. Пурнӑҫра йывӑрлӑхсем сиксе тухсан халӑх ҫак йывӑҫран пулӑшу ыйтать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров.